Perkenalkan, kunci pintu pintar T6190. Dalam satu kemasan T6190 terdiri dari 1 unit T6190, buku petunjuk penggunaan, kartu RFID, obeng L, dan baut cadangan. Untuk melakukan pemasangan T6190, buka baut penutup baterai terlebih dahulu. Nantinya, yang akan kita ganti dengan kunci pintu pintar T6190 adalah bagian silinder kunci. Caranya yaitu dengan kita baut bagian silinder, kemudian kita dorong bagian silinder keluar. Buka bagian knop dalam T6190. Kemudian pasang di bagian pintu menggantikan silinder yang tadi sudah kita keluarkan. Kemudian, baut kembali bagian knop dalam. Pasang pengunci bagian silinder agar kunci kita tidak bergerak. Untuk mendaftarkan sidik jari admin, tekan tombol set sampai muncul tulisan change config. Lalu lepaskan. Tekan satu kali untuk mendaftarkan sidik jari admin. Di layar akan muncul tulisan add admin FP. Tempelkan sidik jari. Registrasi sidik jari membutuhkan 3 kali pemindaian sidik jari. Untuk menambahkan sidik jari user, langkahnya adalah tekan tombol set sampai muncul tulisan change config. Tekan tombol set 2 kali, maka di layar akan keluar tulisan add user FP. Verifikasi sidik jari admin. Lalu, tempelkan sidik jari user yang akan didaftarkan. Untuk menambahkan kartu IC, langkahnya adalah tekan tombol set sampai keluar tulisan change config. Tekan tombol set 4 kali, maka di layar akan muncul tulisan add IC card.
Verifikasi sidik jari admin. Tempelkan barcode kartu RFID pada layar fingerprint.